とりあえずオーロラ町なんですけど、ここの貯蔵庫行ってみるか。またいいのがあるかもしれないですからね。この先ですね。この先のあの岩の向こう側かな。またパスワードみたいのがあればいいけど、森の空論家だから物資系だとは思うんですけどね。一応確認はしときたい。あ、これかな。いきなり見つけたかも。これ？これは違うんだ。まあ一応もらっとくか。ジャーキー、塩クラッカーですね。多分この岩の近くですね。うん。ああ、ちょっと来すぎてるのか。あの、ふもとか。サンパ島のふもとかもしれないな。ここじゃないのか。この辺りも何かしらありそうだな。洞窟とかありそう。何もないのか。あ、これ？これもまたバックか。出現の展望台。やっぱさっきのとこなんだよな。その下かな。あー、またか。重たいんですよね。マッキノーコート。いらないな。いらない。なんかそこ降りるとこあったんで、そこかもしれないな。ここは何かしらある？何もないな。あー、天気良かったら、景色いいんだろうな。何も見えないけど。ん？あ、薪がある。あ、ここなんかあったかそうだな。ここいいですね。ここでキャンプファイヤーしたい。あ、ここかもしれないですね。ここにありそう。あー、なんか道があるな。ここか、隠し場所。ありそう、ありそう。ないかな。ないの？ありそうだったんですけどね。見落とした？こんな端にある？こんな険しいとこにある？いやー、ここにはないでしょう。さすがにこんな端にはないですよね。一応いけるけど。おーおーおお、いけるの？もう限界ですね。これ以上は無理だ。やっぱ下か。危ない。捻挫するって。ここあると思ったんですけどね、なかった。今回は岩の近くなのかな。なんか今日はあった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 。これか。ようやく見つけた。はい。おお、ライトシェルジャケット。良さそう。おお、なんか、服系だ。どっちの方がいい？あー、さすがに下がるか。いらなかった。あー、でもこれは？お、これにしようかな。同じ1キロか。台風ボーナスあった方がいいと思うんですよね。こっち側切るか。よし、じゃあまた夜までちょっとブラブラしてオーロラチャレンジするかな。んか今晩は出そうですけどね。寝ましょうか。まだ時間がだいぶあるけどな。寝よ。お、どうだ？
いやー最悪また曇った。うーん、オーロラ出てないな。ダメか。ちょっとですね、オーロラがなかなか出てこないので、一度漁師の家まで戻って、この伝説の槍か漁師に見せちゃいましょう。多分いきなり物語が進んで戻れなくなるとかなさそうだと思うので、行くだけ行ってみましょう。ね、まだ結構隠された貯蔵庫があちこちにあるんで、それも取ってきたいんですよね。それ探してる間にまたオーロラ出てきそうだかな。オーロラ出たら急いで向かう形ですね。あ、来た？あー、クマ来た。嘘。ここで会うの？やりやり。見てる見てる。来る？どうすんの？あー、もう行った方がいい感じか。一応槍持っときましょうか。あ、ずっとこう構えてられるのか。ただスタミナ消費はえげつないですね。見てましたね。行きましょう。よいしょ。風強い。あ、そういえばこの辺りにもこれあるんですよね。これを探したいんだよな。あ、そこの狼毛皮取るの忘れてた。多分このああ来た。どっか行ったかな。どんどん照明弾使いましょう。あと19発分ありますからね。これ使った方が絶対いいでしょう。なんかかーく、あー、これか。あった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 。 There you are. いらない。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 全部いらない。先進みましょうか。もう一回ぐらい、クマ出てくるかな。ちょっと疲れが溜まってきてるけど、どうしよう。あの漁師の人は体調良くなったかな。それだといいんですけどね。じゃないと、ベッド貸してほしいですよね。意外ともう疲れが限界に来てんだよな。よーし、帰ってきましたね。今日とかオーロラ出ないかな。とりあえずオーロラ出たら、オーロラハチのとこ一番に行きましょう。あとはベッドで休ませてほしい。帰ってきた。到着ですね。どうなるんだろう。おー、元気そう。Did you find it? The legend might be bunk. But the spear is real. Maybe the legend is also real. Let's hope so, for your sake.Yeah. あ、なんか地図持ってる。Bear is definitely tracking me. You have any luck with the radio? I did. お。Did you see the lights in the night sky? The aurora. Well, when that flared up, the radio came to life. ああ、やっぱオーロラが出ないと使えないのか。It was all gibberish. Bits and pieces of things. Music. Talking. I think it needs more range. More powerful signal.強い信号。あ、やっぱオーロラが出てる時なんだ。Might be able to get a message out. Let me guess. You have an idea. You're starting to get it, Mackenzie. I was digging through some old geological survey maps. 何があんの？ Military insignia stamped on there. Focus, Mackenzie. This survey shows a series of radio transponder towers. ああ、無線塔か。はいはいはい。Why would those be there? Good question.
but for another time. We can use these. How? Each tower has some electronics that would serve like a signal booster. なるほど。To make sure the message gets to the next relay. Okay. Well, you get me two, maybe three of those. Ah, 無線とこれで行くのか。You might, huh?And I guess I need to do this while old Bear decides if I'm going to become the next chapter in his life. いやー、クマに追われながら探すってこと? Spence's bear would be long gone by now. That was 150 years ago. Maybe he has, I don't know, genetic memory. Ridiculous idea. But there's definitely a bear out there, and he's definitely interested in you. You'll just have to take your chances.リスクを取らなきゃいけない。Damn it! You think I want to be in here? I need to get a message out, and this might be the only way. そうなんだ。何箇所回らなきゃいけないんだ。What does this have to do with me contacting my friend? There's more at stake than you and your friend. すぐ怒んなこの人。増幅器。Please, Mackenzie. Get me those boosters.I'll fix the radio and the first call we'll make will be to Perseverance Mills. I promise. そうなんだ。Okay. I'm on it. I'll be back with the transponder parts. Watch your back, Mackenzie. What do I have to worry about? I have a legendary 150-year-old demon bear hungry for my blood. Bullets don't stop him, but I'm armed with basically a medieval weapon, which I'm sure will do the trick.皮肉たっぷりですね。Wasteland where lights in the sky make the power flicker and electronics explode, and the only people I seem to meet are all slightly crazy. And this is all after I crashed my plane deep in the wilderness and somehow lost my ex-wife along the way. And I really kind of like 結構溜まってますね、マッケンジーも。Don't forget about the wolves. Let's get on with it.なるほど。あ、第3章、信号からノイズへ。とりあえずちょっと休みたいんですけどね。やっぱ休ませてくれない感じか。よし、じゃあまた、あそこの湿地帯か。戻りましょうか、一度。で、探しながら、オーロラが出る日を待つ感じかな。行って戻るみたいな感じですけどね。しょうがない。まあなんかちょっと一つ目標がまたできたんで、それこなしていこう。その斧持ってこうかな。向こう側で巻き集めるかもしれないんで、これだけ持ってきましょう。ここなんかありそうだけどな。よし、ここまで来ましたね。これまた入るとき、クマが現れそうだな。向こう出たときクマ出てくるのかな。まあいいや、行ってみましょう。あとは早くオーロラが出ることを祈るばかりだな。あー、綺麗。なんか、今晩はオーロラ出てきそうですけどね。さあ、クマがいるかどうか。とりあえず貨物列車のところまで行きましょう。しばらくあそこが拠点になりそうですね。あー、なるほど。ここと、オーロラハッチのところと、ここか。2箇所は行ったことある場所ですね。まあいいや。あ、オーロラハッチ近くにあるタワーは最後でいいか。あそこはなんだかんだで何回も行くことになりそうですからね。先にあっち側と、その奥の方の、パワーを明日見に行くか。